Алтайский район решает проблему кадрового дефицита. Муниципалитет привлекает выпускников вузов самым главным козырем — жильём. Так, переезд в сельскую местность уже планируют студенты Хакасского госуниверситета. Репортаж Марины Канадаковой. Тут большие подарочки вам. Кадры решают всё, поэтому борьба за них не терпит компромиссов. Чтобы студентки ХГУ по окончании учёбы переехали в Белый Яр, глава района Ирина Воинова готова дать им не только доплату к стипендии, что и было в конвертах, но и условия работы лучше, чем в городе. Главное предложение — новое жильё будущим учителям. Для Дарьи Тарасовой из Курагинского района это стало решающим аргументом. Жильё, за которое не нужно будет платить там 20-30 лет, это очень хорошая возможность. И тем более Белый Яр, он не так уж и далеко от Абакана, на своей машине можно в любой момент выбраться, где-то посидеть. Вот, поэтому и выбрала Белый Яр. Жильё приобретут в районном центре. Как обещают в администрации, его выбор пройдёт обязательно с участием будущих учителей. После того, как они 10 лет отработают в районе, квартиры перейдут в их собственность. Пока соглашение о целевом обучении подписали три выпускника физмата. Скоро к ним присоединится ещё один студент. На обеспечение жильём молодых специалистов район выделяет 10 миллионов рублей. Столько же пообещала добавить республика. Борьба за кадры нужна не только потому, что более половины сельских педагогов — пенсионеры. Остро стоит вопрос качества образования. К сожалению, Алтайский район по результатам прошлого года, я думаю, это и Минобр может подтвердить, наш Республики Хакасия, по качеству образования, по результатам сдачи ОГЭ, ЕГЭ на последнем месте. Поэтому у нас не оставалось с Ларисой Николаевной Гимазутиной другого выхода, как полную революцию в образовании затеять, чем мы и занимаемся. Помимо учителей физики и математики, школы Алтайского района нуждаются в преподавателях биологии, химии, иностранного языка и других предметов. Для решения проблемы администрация заключила соглашение с ХГУ и уже привлекла в школы Аршанова, Сартыкова, Летника и других сёл девять студентов, которые успешно нарабатывают практику по будущей профессии. Марина Конодакова, Арсений Симонов, Вести Хакасия.